Daripadangku na burju na lambok malilu, toho ma ho boru ni raja, tinodo ni dainang i. Na pe sipata sala do au, engkelmi dibaen ho tung so muruk, tung so muruk, tung lambok panungkunmi. Na malo do dainang manodo ho, na laho parumaenna. Boi ho sipaniroi, sipanuturi di pasaripeonta. Songon lambok ni nambur pambahenanmi tu damang dainang i. Ho ma na parjolo, ho do na parpudi saleleng ngolungki. Na pe sipata sala do au, engkelmi dibaen ho tung so muruk, tung so muruk, tung lambok panungkunmi. Na malo do dainang manodo ho, na laho parumaenna. Boi ho sipaniroi, sipanuturi di pasaripeonta. Songon lambok ni nambur pambahenanmi tu damang dainang i. Ho ma na parjolo, ho do na parpudi saleleng ngolungki. Ho ma na parjolo, ho do na parpudi saleleng ngolungki. Denggan di basam dohot asi ni roham na mangaramoti ngolunami, boi hami marpungu di pogu ni alamannami. Tarlumobi ma Tuhan, di naung sahat rombongan ni hulahulanami sian Maligas, diramoti jala didongani Ho do nasida, boi pajumpang di bagasan hahipason dohot las ni roha, rap dohot hami pamoruon nasida di pogu ni alamannami on. Tuhan Debata Amanami, naeng mangulon ma hami satongkin mangalap gogo, marhite sipanganon dohot siinumon na rade di jolonami. Tumpak pasupasu ma sipanganon on, tau sibuk pargogo na imbaru tu pamatangnami. Asa margogo hami Tuhan laho mamuji pasangaphon goarmu na badia i, tarlumobi manguduti angka ulaonnami dope di adat habatahonnami na so maralo tu lomo ni roham. Pos do rohanami, Ho na jongjong di ulaonnami di bagasan sadari on, asa mardame sonang hami Tuhan, na marhulaboru, mardongan sahuta, dohot angka na marsihaholongan marhite asi ni rohami. Pardosa na godang do hami Tuhan, na badia do Ho, sesa jumolo do Ho dosanami na godang i, asa talup hami hasahatan dohot habaoran ni angka pasupasumi. Marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami martangiang hami tu Ho. Amen. Boru hasianku dohot hamu helaku na burju, dijalo Tuhan do tangiangmu, saut sinangkapmuna. Jumpang do tutu na nijalahan, jala niluluanmu. Maranak nang marboru do hamu, songon hata ni Tuhan i di tingki pamasumasuonmu. Nuaeng pe borungku nang dohot di hamu amang hela, jalo hamu ma ulos hela on, ulos siganjang rambu on. Sai anggiat ma lam tu ganjangna umurmuna angka gelleng i. Jomuk ma pansarian di hamu, dipasupasu Tuhan ma angka na niula ni tanganmu. Pingkirannami asa marhite sian i, di na naeng marsaringar hatam di tongatonga ni parpunguannami na metmet on, gabe i ma dalannami laho boi tingkos mangantusi na nidok ni hatami. Antong pargogoi hami, parbadiai hami, marhite na jumolo sesa nasa hadosaonnami, asa talup hami laho marparsaoran dohot Ho. Holan mangasahon goar ni Anakmu Kristus Jesus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na hupillit hami na gabe ojahan ni pestanta sadari on, i ma na tarsurat di Kolosse 4 ayat 6, didok songon on: Sai tong ma lambok hatamuna, songon na siniraan, asa botoonmuna alus na patut tu ganup jolma. Hendaklah kata-katamu senantiasa penuh kasih, jangan hambar, sehingga kamu tahu bagaimana kamu harus memberi jawab kepada semua orang. I ma anggo sahatna. Di hamuna amanami dohot inanami, ringkot do hata na lambok. Ai adong do hata ni Tuhanta na mandok, hata na lambok paombun rimas, hata na koras mambaen marsijongjong ateate. Molo lambok hita mangkatai, lambok hita marpangkuling, halak Batak pe sai dibahen do sada umpama. Sian dia hinadenggan dohot hinauli ni halak na sai lambok mangkatai. Didok angka natuatua ni halak Batak do, sibigo do amba roba, rara do i hulingkulingna. Uli do angka parrupa na roa, molo sai lambok do pangkulingna. Tu angka dongan. Hamuna amanami dohot inanami, adong ma sada carita songon on. Di sada manogot, adong ma sada keluarga na tor tibu dungo sian podomanna, tor marhobas ma inanta i laho manghobasi angka na ringkot. Tor hatop ma inanta i mangalompa sarapan. Dung i, dung singkop sarapan on dilompa inanta i, ala painna rohana naeng hatop ma pangkeon i manogot i, asa tor boi sarapan nasida, dung sarapan, gabe borhat ma laho mangula angka siulaonna. Dung singkop diparade inanta on. Sai pasahaton demi do na pungu on sude. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita sumombahon tangiang na pinodahon ni Tuhan Jesus. Sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang togihon hami tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Holong ni roha ni Debata Amanta dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita on saluhutna. Amen. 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 Horas ma di hita. Horas. Alai mambuat tondi gondang ma hami hasuhuton, di na marlas ni roha hami di siala na pasahathon i ma batu sulang, sulang-sulang ni pahompu hami tu hulahulanami marga Manurung. Parjolo ma alualuhon damang ma jolo tu Amanta Debata sitompa saluhutna. Mauliate ma amang pandenami, laos alualuhon ma tu sahala ni angka ompungnami, natuatuanami na umparjolo i. Mauliate ma pandenami, laos alualuhon damang ma tu amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. On pe asa mula nai ma tortor nami, didok natuatua, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, baen damang ma gondang mulamula, laos padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma dongan, asa anggiat marhite ulaon nami di bagasan sadari on, liat panggabean, liat parhorasan di hami na mardongan tubu dohot na marhula boru. Baen ma gondang liatliat i. Ala naeng marsiolopolopan ma hami, jelas ni rohanami, di na boi pasahat na tu sulang hami, sulang-sulang ni pahompu tu hulahulanami marga Manurung. Baen damang ma na girang-girang i ma baen. Jala ni pe raja nami, santabi godang. Molo tung pe holan hasuhuton bolon i na boi somba hami, sada ma rohamuna ate raja nami. Gabe, amangboru. Marbabaenon ma. Adong hata Batak na mandok, mulak inna bulung ni botik, metmet do bulung ni palia. Ndang hami raja nami na mangkuling, tung pe pambahenan so sadia. Ima tutu. Jadi tung songon i pe naeng haroro nami, ba tolhas ma rohamuna. Parmusik nami, baen ma gondang somba i. Jadi, ahu manabi-nabi pamoruon nami. Baen damang ma na hombar tusi. Jadi, hita suhut on ma jolo. Di Balige ninna huta Matio, di Parapat do panatapan, baen damang ma sitio-tio, laos parumu ma tu hasahatan. Horas! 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 Jadi, ala naeng manjalo haroro ni hula-hula nama hita, sabulan son ma hita sude. Hasuhuton boru nami di Samba. Di hamuna hula-hula na niambangan, hula-hula Manurung. Hupasahat hami ma partingkian on, tulang. Sian Raja Manigas dohot na adong di huta on, boru, bere dohot ibebere, suang songon i nang ontangan nami na sian Raja Manigas. Lumobi ma tahe tulang, hulahula nami Sitorus, tulang nami Sijabat, bona tulang nami Sitorus, bona ni ari nami Sirait, raja nami, rap marnatampak ma hita mangalusi gokhon dohot joujou ni raja ni pamoruonta. Dohot hulahula naposo, dohot na 70 ro di saluhutna sahulahula, sian ginjang sahat tu toru. Songon i ma pagoranta di hita saluhut pomparan ni ompunta si Toga Manurung. Ro ma hita, amang, asa rap marnatampak hita mangalusi gokhon dohot joujou ni raja ni pamoruonta. Ai naeng manjalo ro di hulahula Manurung ma hami rap dohot rombongan ni angka hulahula sude. Baen ma parboruonna i. di pargellengonmuna. Nunga dipasahat hamu tutu i ma songon boras pir. Asa dohonon ma songon natuatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni hami pargellengonmuna, julujulu ma tong angka dalan ni pangomoan. Emma tutu. Asa didok natuatua ma, bagot ma na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma hami raja nami manjalo boras pir na pinasahatmuna i. Ditambai Tuhanta ma tong di hamuna na mangalean. Emma tutu. On pe raja nami, ala naung sahat do hamu di pogu ni alaman nami. Andorang so ro hami laho manomba hamu, jolo buat hamu ma gondang mulamulamuna raja nami. Songon i ma songon hami pargellengonmuna. Di hamu pande nami. Gabe, Amang, gabe. Di naung sahat hami di pogu ni alaman ni amangboru nami dohot namboru nami marga Hasibuan. Didok nasida, botoon nami ma tortorna gontor mulamula. Adong hata ni natuatua, Sianjur Mula Tompa ninna Sianjur Mulamula, Sianjur Mulamula ninna Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma gondang mulamula, padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma di hamu pande nami. Ite amangboru. Manomba hamu, didok natuatua raja nami, ndang suda pudun na so sangkot jadi balian. Ndang suda padalanon uhum tu raja ni hulahula, tung pe sibahenon ni tangan na so sadia. Molo tung pe holan mardongan sampulu jarijari, pasampulu sada simanjujung hami annon, ro laho mandapothon hamu sude hulahula nami. Las ma rohamuna raja nami manjalo haroro nami, boti ma. Amang pande nami. Ala naeng borhat ma hami manomba raja ni hulahula nami saluhutna. Baen damang ma gondang somba i. Hami, hami na sahulahulamuna do angka tusi ombarna. Emma tutu. Jadi asa jumpang ma na jinalahan, dapot ma na niluluan. Asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur pinahanmuna, gabe ma nang na niulamuna. Emma tutu. Marhamu nang partigatiga. Asa bagot ma inna marhalto, rura ma inna robean. Horas ma hami na manjalo angka nasa ni hulahulamuna marga Manurung dohot inanta soripada. Ba ditambai Tuhanta ma singkat ni i di hamuna mangalean. Emma tutu. Jadi boha, amangboru? Sesuai di angka pangkataionta di na. Di na naeng borhat nama hami hulahulana marga Manurung manabenabei ni on amangborunami dohot namborunami on nang pahompunami. Baen ma nang gondang na hombar tusi, tabo baen. goyang. Berlenggak-lenggok. Suara menggitar goyang. Didengar-dengar. Kaki melangkah berputar maju mundur. Ikut irama, irama Melayu. Bawalah ulos sayang atau selendang. Kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari. Putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tortor Batak. Si boru Toba dengan goyang Deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang. Tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor Batak. Si boru Toba dengan goyang Deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang. Tua dan muda bergoyang-goyang. Waktu abang pergi ke Siborongborong, datang hujan yang amat deraslah. Terkejut abang terheran-heran, sebab abang perlu pergi ke sana. Untuk datang ke Boru Panjaitan. Tangan di atas. Bertarung di jalan. Diajaknya aku ke rumah dia, makan daging ayam dengan sayur kol. Sayur kol, sayur kol, makan daging ayam dengan sayur kol. Sayur kol, sayur kol, makan daging ayam dengan sayur kol. Dengarkan ceritaku, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghalang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling mencinta. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena jantungku bernyanyi hanya untukmu. Habis banget, sia-sia, Bang. Yang ada hanya cintamu. Ceritamu. Pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama. Iya, kembali ke tempat. Namanya kita di tingki. Jadi songon i ma. Ano ito hundul hamu. Gabe, gabe. Singkopan nami taba tortor nami. Adong hata ni natuatua mandok di Balige Huta Matio, di Parapat Panatapan. Baen damang ma gondang sitiotio, lam adong ma tu hasahatan. Horas! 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 Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami. Singkop hulahulanta, songon i ma di hamuna pande nami. Di na laho ro nama hulahula i, raja i, baen damang ma panomunomuanna i. Horas ma raja nami. Na boi pinasahat nasida hata pasu, hata na uli tu hamu. Ba, sai Tuhanta ma na mangapulapuli. Jadi songon i ma, boha di hamu ampara nami. Mauliate di Tuhan i, nga jam 3 on. Di na laho mambuat tondi gondang ma hami dison. Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma gondang mulamula i, pas padomu ma tu gondang somba i. Patorupamuna saluhutna hulahula nami. Alai tes. Tes. Alai adong do hata ni natuatua na mandokkon, ndang sundat pulung ni sangkut gabe badia, ndang sundat uhum sipasahaton tu hulahula, nang so sibaenon nang so sadia. Asa tintin ma na nitopa, holong lais ni ruma, otik so sadia raja nami, raja bolon. Na boi annon sombasomba hami saluhutna tu hamuna, horong ni hulahula nami. Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Di hamuna pande nami. Asa horas hami manamba hulahula nami. Baen damang ma gondang somba i.